Ытларикунхи хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Тӳрӗ эфирта «Республика» информаци кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Канашри предпринимательсене пысӑк сетьсем хӑратмаҫҫӗ, вӗсем пӗрлешсе аталанма хатӗр. Кунта пӗчӗк ача амӑшӗсене те, куҫ курманнисене те меллӗ. Шупашкарта кивӗ лифтсене улӑштараҫҫӗ. Чӑн тӗн училищи хӑйсен пурнӑҫне Турӑ ӗненӗвӗпе ҫыхӑнтарас текенсене кӗтет. Хула сӑн-сӑпачӗ вокзалтах палӑрать. Шӑпах кунти лару-тӑрӑва хӑнасем чи малтан кураҫҫӗ. Ҫакӑнтах вӗсем хулапа сывпуллашаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ те Канашра пулнӑ май чи малтан вокзал ӗҫне хак пачӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Канаш вокзалӗ 500 билет сутнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен вара пассажирсен йышне пӗр миллион ҫурӑна ҫитересшӗн. Апла пулин те кассӑсенче черетсем йӗркеленмелле мар. Республика Пуҫлӑхӗ автобуссене те кӗрсе пӑхрӗ. Урай тата чаршавсем хури, ларкӑчсем кивви кӑмӑла пӑсать. Вокзалӑн иккӗмӗш хутӗнче вырнаҫнӑ кафере ирхи сакӑр сехетре никам та ҫук. Ку вӑхӑтра яланах ҫапла-мӗн. Михаил Игнатьев Шупашкарта туса кӑларнӑ шыв туянас терӗ. Ҫур литрлӑ савӑтра ҫук-мӗн, пӗр литрли ҫеҫ. Ҫул ҫинче вара шӑпах пӗчӗк савӑтри меллӗ. Ҫакна шута илме сӗнчӗҫ кафе ӗҫченӗсене. Чайка лавкка вара чӑваш таварӗсене вырнаҫтарас тӗлӗшпе кӑтартуллӑ теме пулать. Кунта районсенче туса кӑларнӑ мӗнпур продукци пур. Вӗсене ятарлӑ паллӑпа уйӑрнӑ. Ҫӗршыв сечӗсем районсене те ҫитнӗ май Канашри пилӗк-ултӑ предприниматель пӗрлешме шут тытнӑ. Кун пек рынокра тытӑнса тӑма ансатрах. Ҫак лавкка шӑпах вӗсенчен пӗри. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев Канашри предприятисемпе организацисенче пулса курчӗ, хула ертӳҫисемпе канашлу ирттерчӗ. Кун пирки ыранхи кӑларӑмра. Ҫуртра лифт ҫукки ача амӑшӗсене, ватӑсемпе сусӑрсене пысӑк чӑрмав кӳме пултарать. Ҫӳлти хутра пурӑнсан урама тухса ҫӳреме те ҫӑмӑл мар. Стрелоксен 324-мӗш дивизийӗн урамӗнчи пӗр ҫуртра акӑ ҫӗнӗ лифт вырнаҫтарнӑ. Стрелоксен 324-мӗш дивизийӗн урамӗнчи вунпиллӗкмӗш ҫуртра лифт халиччен те пулнӑ-ха. Анчах самай кивӗскер час-часах ҫӗмрӗлме пуҫланӑ. Хӑрушӑ сас кӑларнӑран пӗчӗккисемпе ватӑсене пӗрре мар хӑратнӑ вӑл. Малашне вӗсем ҫӗнӗ йышши лифтпа ярӑнӗҫ. Лифт шахтине улӑштармасӑрах 200 миллиметр сарлакарах алӑклӑ кабина вырнаҫтарнӑ кунта. Куҫ курманнисем валли вара кнопкӑсем ҫине Брайль ҫырулӑхӗпе усӑ курса пӑнчӑсем лартнӑ. Ыттисене пысӑк тӗкӗрсем савӑнтараҫҫӗ. Тӳмесем патне кӳмелли ҫынсем те ҫитееҫҫӗ. Лифт ҫӗнӗ, хитре, пурте савӑнаҫҫӗ. Йытӑсем те лифтпа анаҫҫӗ, хӑпараҫҫӗ. Ваттисем особенно питӗ савӑнаҫҫӗ. Дачӑран нумай япаласем йӑтса килсессӗн йывӑр хӑпарма, анма та йывӑр. Ҫавӑн пирки халь эпир пурте савӑнатпӑр. Пирӗншӗн настоящий праздник ку ҫӗнӗ лифт. Паян Шупашкарти лифтсен чылайӑшне 30 ҫул каяллах вырнаҫтарнӑ. Вӗсене юсамалли е улӑштармалли вӑхӑт ҫитнӗ. Кӑҫал 43 лифта ҫӗнетӗҫ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ паян вырнаҫтарнӑ пекки ҫӗнӗ йышши. Программа тӑрӑх лифт хакӗн 75 процентне хула бюджетӗнчен уйӑраҫҫӗ. Ыттине ҫуртра пурӑнакансен пухмалла. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Виҫӗ ҫул ҫурӑра Шупашкарти нумай енлӗ пулӑшу паракан центра 600 пин хутчен ҫынсем килнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсен йышӗ тата ӳсмелле. Ҫитес ҫул вӗҫӗччен хулан кашни районӗнчех центрӑн филиалӗсем уҫӑлӗҫ. Вӗсенчен пӗри ҫак кунсенче халӑха йышӑнма пуҫлӗ. Салют культура ҫурчӗ умӗнче хӗрсе кайса техника ӗҫлет. Хула кунӗ тӗлне кунта нумай енлӗ пулӑшу паракан центр филиалӗ уҫӑлмалла. Урамра тирпей-илем кӗртмелле пӳлӗмсенче вара компьютерсемпе терминалсем вырнаҫтармалла. Тепӗр икӗ эрнерен кунта 19 чӳрече халӑха йышӑнма пуҫлӗ. Специалистсене ӗҫе илнӗ ӗнтӗ, халӗ вӗрентӳ пырать. Тепӗр икӗ эрнерен вӗсем тӗп центрти пекех 160 патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме пултарӗҫ. Килтен аякра мар, меллӗ, хӑтлӑ тата черетсӗр. Нумай енлӗ пулӑшу центрӗсем ҫак шухӑша тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. 2010-мӗш ҫулта ҫак ҫӗнӗлӗх вӑя кӗрсен унта мӗнпур пулӑшун 15 проценчӗпе тивӗҫтернӗ. Халӗ ҫынсен 70 проценчӗ кунта килет. Ҫавна май, калӑпӑр, кану лагерӗсене путевкӑсем валеҫнӗ вӑхӑтра е ҫулла ют ҫӗршыва каймалли паспорт илме черет пуҫтарӑнать. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн вара ҫитес ҫул тӗлне патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗн 90 процентне администрацисенче мар, ҫакӑн пек центрсенче памалла. 5000 ҫын пуҫне пӗр чӳрече пулмалла. Ҫак хушӑва пурнӑҫласа хулара центрӑн филиалӗсене уҫаҫҫӗ те. Пурӗ кӑҫалпа тепӗр ҫул Шупашкарӑн кашни районӗнчех виҫӗ филиал уҫӑлмалла. Пурӗ 95 чӳрече ӗҫлӗ. Ҫамрӑк ҫемьесем валли 126 миллион тенкӗ. Федераци бюджетӗнчен республикӑна ҫурт-йӗр туянакан ҫемьесене пулӑшма укҫа-тенкӗ ҫитнӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн республика тата муниципалитет хыснисенчен тата 270 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Вӗсене республикӑри районсене валеҫсе парӗҫ. Пурӗ кӑҫал 600 ҫемье пулӑшу илӗ. Халӗ вӗсене свидетельствӑсем параҫҫӗ. Ҫамрӑк ҫемьесене хваттерпе тивӗҫтересси пирки Михаил Игнатьевпа Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин тӗл пулнӑ май та калаҫнӑ. Михаил Игнатьев республикӑра 15 патшалӑх программи ӗҫленине палӑртнӑ. Вӑл шутра ҫамрӑк ҫемьесене пулӑшас енӗпе те. Чӑваш Республикинче паян Украинӑран килнӗ 500 ытла ҫын хӳтлӗх тупнӑ. Вӗсене ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерессине, ача сачӗсенче, шкулсенче вырӑнсем туса парассине Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ирттернӗ ларура тишкерчӗҫ. Украинӑран килнисем валли хӑтлӑ условисем туса памалла. Ӗҫлӗ ушкӑна кӗрекенсем ҫак шухӑша мала хучӗҫ. Анчах апат-ҫимӗҫпе, пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтерни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Кашни ҫынна профессине кура ӗҫ вырӑнӗ тупса памалла. Сывлӑх сыхлав министерстви ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре тӑван ҫӗртен тарнӑ 542 ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 342-шӗ ӗҫлеме пултараҫҫӗ, 65-шӗ шкул ҫулне ҫитмен. 80-шӗ вӑтам шкулта вӗренет. Пӗтӗмӗшле 321 ҫын пирӗн республикӑра вӑхӑтлӑха пурӑнма ыйтса ҫырнӑ. Иван Моторин Украинӑра шар курнисене пулӑшакан ӗҫлӗ ушкӑна мӗнпур ыйтӑва кӗске вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Шкул вӗренсе пӗтерекенсенчен пӗр пайӗ хӑш профессипе вӗренессине экзамен вӑхӑтӗнче ҫеҫ палӑртать. Чиркӳ ҫулне суйлакансем вара хӑйсен ӗҫне ачаран хӑнӑхаҫҫӗ, тӗн саккунӗсене ӑша хываҫҫӗ. Кӗҫех Шупашкар епархийӗн чӑн тӗн училищине кам вӗренме кӗни паллӑ пулӗ. Семинаристсене мӗн кӗтет? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Шупашкарти тӗн училищинче 168 ҫамрӑк пӗлӳ илнӗ. Вӗсен шучӗ кашни ҫул ӳссе пырать. Вӗрентӳ заведенине тата сумлӑ шая ҫӗклесшӗн. Кунта ӑс-хакӑл семинарине тата академине йӗркелесшӗн. Питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен ӗненӳ пулмасан ҫын ҫинче ҫын пӑсӑлса кать. Пӑртакрех ҫав кирлӗ япала, питӗ кирлӗ япала. А если чӗнче пӑсӑлсан, если ӗненӳ ҫук пулсан, чӗнче тытӑнса тӑраймасть. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ как мӗнле пулсан та, мӗнле пулсан та тӑрӑшас пӑртак духовность это ухтарма, ҫӗклеме. Семинари е академи кирли куҫкӗрет. Хальхи вӑхӑтра районсенче тивӗҫлӗ пӗлӳ илнӗ чӑн тӗн ҫыннисем ҫителӗксӗр. Высшее образование пулать тепрех. Ҫавӑн патне тӑрӑшатпӑр та халь малалла пыратпӑр ҫавӑн патне. Высшее образование, вара высшее образование пулсан это вӗреннӗ ача священником пулма пултарать, диакон пулма пултарать, малалла вӗренме кайма пултарать академине. Академи терсен, если вӑл авланмасть, авланмасан архиерей те пулма пултарать. Паян та тӗн училищинче тивӗҫлӗ пӗлӳ илме майсем пур. Вӗренӳ пӳлӗмӗсем ҫутӑ та ӑшӑ. Кашни класра пӗрер фортепиано. Чиркӳ ӗҫӗнче нотӑсем тата юрлама пӗлни кирлӗ. Коридорсенче тӑхтав вӑхӑтӗнче уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллӑ. Стенасем ҫинче хисеплӗ ҫынсен сӑнӗсем. Вӗсем кунта вӗренекенсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Паян компьютер ӑслӑхне илмесӗр те май ҫук. Михаил атте хӑйӗн вӑйӗпе компьютер класӗ йӗркелет. Кашни ноутбука интернетпа ҫыхӑнтарнӑ. Унсӑр пуҫне веб-камера та пур. Чӑн тӗн училищин вӗренекенӗсем ҫапла майпа Мускаври чиркӳсем ҫумӗнчи вӗрентекенсемпе ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. Паллах, интернет урлӑ ҫеҫ ӑс пухаймӑн. Ҫавӑнпа та студентсем валли библиотека та пур. Кунта 10,000 ытла кӗнеке упранать. Чӑн тӗн историне вара студентсем музейра ӑша хывма пултараҫҫӗ. Кунти экспонатсене Михаил атте ҫамрӑк чухнех пуҫтарнӑ. Чиркӳсем ҫуннӑ хыҫҫӑн кӗл ӑшӗнче турӑшсем шыранӑ. Самай шар курнисене вара реставраторсем ҫӗнетнӗ. Калӑпӑр, Ефесен ҫутӑ ачисен турӑшне 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчех ҫырнӑ пулнӑ. Халь ӑна ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Ҫак экспонатпа вара уйрӑмах мухтанаҫҫӗ кунта. 200 ҫул иртнӗ пулсан та Николай патшан сехечӗ паян та шаккать. Студентсене общежитире пӳлӗмпе, тумтирпе тивӗҫтереҫҫӗ, кунне тӑватӑ хут тӳлевсӗр апат ҫитереҫҫӗ. Хӑйсен пурнӑҫне Турӑ вӗрентӗвӗпе ҫыхӑнтарас текенсене Шупашкар епархийӗн Чӑн тӗн училищинче ҫурла уйӑхӗн 20-мӗш, 25-мӗшӗсенче кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Антон Вовк. Канмалли кунсенче Ҫӗрпӳ хули 425-мӗш ҫуралнӑ кунне уявлать. Хула ҫыннисем вара парнесем илме пуҫланӑ ӗнтӗ. Кунта сывлӑх клиники ӗҫлеме пуҫларӗ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ну его зовем, что рядом с ним теплее лета. Сывлӑх уҫҫи строительство организацийӗнчен клиника пуҫлӑхне куҫать те ҫак самантран медицина центрӗ пациентсене йышӑнма хатӗр. Хӗрлӗ хӑйӑва Ҫӗрпӳ хулинче пурӑнакан ачасем касаҫҫӗ. Кунта чылайӑшӗ ҫемйипех килнӗ. Центрта чи пӗчӗккисене те, аслӑ ӑрӑва та хапӑл. Таса, этот, хитре, весь йӗркеллӗ туса пӗтернӗ. Пире аякра мар ӗнтӗ, районный та, ну пире кунта килӗшет. Сывалмалла кунта. Пире тем более эпир ведь Пире кирлӗ-ха вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫынсем ҫав таранччен слабо нужнине нумай куртӑмӑр. Спасибо пирӗншӗн ҫавна туса панӑшӑн. Эпир ҫӑмӑллӑх кӗтетпӗр вӗсенчен. Анализсем пама ҫӑмӑл ӗнтӗ. Сразу кӗрен, пурте пулать. Ансат халӑх ӗнтӗ. Ну, темиҫе ҫӳремелле мар, пӗрре килсех пурне те туса параҫҫӗ иккен. Центр уҫӑлнӑ кун юн биохимине тӳлевсӗрех тӗрӗслеме май пулчӗ. Пӗрремӗш клиентсен йышӗнче район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Артамонов. Диагностикӑна кунта уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пур анализа та пӗр кунта. Клиника ҫакӑн пек девизпа ӗҫлет. Центрта ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ. Лазурит иммунофермент анализаторӗ акӑ пӗр сехетре 160 анализ тума пултарать. Вӑл шутра тӗрлӗ гепатит тата онкомаркерсем. Район больницинче кун пек анализ ҫуккӑ, тумаҫҫӗ пӗр анализ та. Илсе кайнӑ Шупашкара, Шупашкарта икӗ эрне максимум анализ результатне кӗтнӗ. Халӗ эпир килсе килсен сехет хушшинче анализ туса кӑларса паратпӑр. Ҫӗрпӳсем халӗ кирек хӑш кун тата черетсӗрех тӗрлӗ органа ультрасасӑпа тӗрӗслеме тата гастроскопи тума пултараҫҫӗ. Тухтӑрсем ҫийӗнчех диагноз лартса сиплев палӑртаҫҫӗ. Ялтан килекенсемшӗн тата ӗҫлекенсемшӗн уйрӑмах меллӗ ку. Кунтах сипленме те май пур, пилӗк вырӑнлӑ стационар ӗҫлет. Озонотерапи аппарачӗ пурришӗн уйрӑмах хӗпӗртеҫҫӗ ҫӗрпӳсем. Чӗре, ӳпке чирӗсемпе аптӑракансемшӗн усӑллӑ вӑл. Паян кислород ҫитменнипе хулара пурӑнакансем ҫеҫ мар, ялтисем те аптӑраҫҫӗ. Ҫавна май организм вӑйсӑрланать, чир-чӗре парӑнать. Кун пек чухне шӑпах озон ҫӑлӑнӑҫ вырӑнӗнче. Экскурси вӗҫленнӗ тӗле анализсем хатӗр. Сергей Артамонов медицина центрӗ уҫӑлни халӑха ҫӑмӑллӑх кӳнипе танах район аталанӑвне те тӳпе хывнине палӑртать. Хуть те мӗнле объект уҫсан та вӑл пӗлтерӗшлӗ паянхи кун. Ҫак пӗчӗк больницӑра кӑна 15 ҫын ӗҫ вырӑнӗ хутшӑнать. Ҫӗрпӳре пурӑнакансем сывлӑх клиникин ӗҫне паянах хак пама пултараҫҫӗ. Вӑл вырсарни кунсӑр пуҫне кашни кунах сакӑр сехетрен 19 сехетченех халӑха йышӑнать.